Delhi arong supi alang COVID-19 alam aputhak MP Prime Minister Narendra Modi ahin pen herangke amai kangi. Towar kahin opar pikpen a jograt ka celeng kisungna. Tang tenon birtang tonpenle cethandam sinang lakhaing korapon nilip constituency ke parlo koilamati borjantara langso malpolani ka celeng atowar non pu anta patang thek thedet lapen barla aporlo te kanglit kang thel anpal sita me gari motor ke dam ke bang ka siksak bekok asonlo gari motor ke dam unji kalisi cycle anta dam un e tan ong te cycle aphan rungpon koksi emethang si ka cheponchu nangji anlo tang te election apor ahot pulote rat athing nolam theke jai ponji ke election jongsi nangke pahai lote ajat akisong punon lapen langke le damde lapen hemso kelong le atum aphan anta nanglitum longpon iglap popu rat athing no election apor lote rat athing no ka chichak teka lapen towar alam sitame election apor lote rat athing no chichak tekangji lason atowar ke non amat chiklo ejon jonni aphi lote ke klem bang chengpon pitpo lason sirat akhan aphong kapamanghu kapalu lason si aningkan padam bomlo pinpur dame laso atowar ke jorhat galaghat lapen daw boguri anarle damji pusita laso dongpon put asondo laan chot kalilang asam pen angtan jesemet arunachal le damji pusita me labangso atowar ke hat pon put asonlo tang te Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon ACM MECEM mithang along ri cichini nedet loma puta jerok tok arat atum pen cethan arjudun long tang te langdam ik tha Karbi Anglong arat atum labang so atowar ko an mema nilipen nang kilo abirta Rostom Hanse Public TV Karbi Anglong. New Delhi ke damtang there pon korahini India adet arlo COVID-19 akiso ke bat bom angthek long ponsi bangso akiso kapang dang long le ji aphan Union Health Minister pen long ritrok atum aphan ke damtang achiklo ahot pachini pon coronavirus akiso COVID-19 ke bat bom apor ahot public health pen kaiki kasisik mek pen ke do ponji aphan pini Thelang Army Prime Minister Narendra Modi pen high level meeting amai ke deng pon laso high level meeting amai por 5 lira chitim apor ahotsi mai paman ponlo mate deng ponlo India adet arlo non amat ke 1134 aphai kimi COVID-19 akeso angthe kelong ponpen non amat kaduk kawe bang 726 active case ke pleng pen awon akeso bat bom asansi thekpon long lopusi Thelang Army Union Health Minister data pen kang dakpon lason si lasto COVID-19 akeso pen akimi bang thoki thi aphai kelong ponchu pen det arlo kadok kawe bang 53,813 aphai leng pondo COVID-19 akeso pen bang pho akimi kithi aphai kelong pon lake Chhattisgarh Delhi Gujarat Maharashtra lapen Kerala along ri pensi long pondo lason si det arlo arnibang mate bangso awor akeso aphai 1.09 an positive aphai long pon lo pusi than pon National Desk Report Public TV Karbi Anglong.